Aṭas n wid i d-yeqqaren, qqaren d acu ɣef Mobis ur d-tenni awal ɣef temsalt-agi-nni. Nekk zemreɣ ad asen-iniɣ, nekkni, en tant que journaliste, on fait des lectures. Imi ur d-tenni ara, ça veut dire yella kra. Voilà. Axaṭer amer d-texdem un démenti, ça veut dire ulac. Imi ur d-tefki ara un démenti, ça veut dire yella kra. Tura xeddmen di tama n la JSK, lweqt-is ad d-yaweḍ, lweqt-is nettat ad tḥerrek une fois yella quelque chose de palpable. Donc, d wakini kan ilaq yiwen ad t-yefhem akka. Nwala kra kkaten, ma kanc, menha, ur yettili ara, ur yettili ara. Tura, c'est des procédures, les procédures, elles sont lentes, elles sont, yeɛni, amek i s-qqaren, les procédures sɛant des délais, sɛant aṭas n leḥwayeǧ ileḥḥun. Une fois ɛedda conseil d'administration, une fois i installé nouvel actionnaire majoritaire, yezmer ad ibeddel akk la direction n la JSK, akken yezmer ad yeǧǧ win yebɣa, ad iserreḥ i win yebɣa, axaṭer yesɛa la majorité. Donc, umbeɛd ayakini, bien sûr, d acu les procédures, llant les procédures, ilaq ad beddlen le registre de commerce, aṭas n leḥwayeǧ i d-itteddun ar zdat. Nekni ad tent-netbeɛ en informant, d aya kan i zemreɣ ad t-id-iniɣ.